Benim 4 yaşında bir kızım var. Şöyle resmini göstereceğim. Biz geceleri böyle kalkıyorduk. Yakın markaja. Bu şekilde kalkıyorduk biz. Geceleri. Biz bir aydır Besol kullanıyorum sadece kızıma ve hiçbir ilaç kullanmıyorum kızıma. Ve şu anda ne öksürükle kalkıyoruz, ne herhangi bir astım sorunuyla kalkıyoruz, ne de herhangi bir hastalığıyla. Aslında ben sadece ablaya dile getirecektim denemesini istediğim için. Çünkü benim kızım da hiç kilo alamayan, hiçbir yemeği seçmez ama kesinlikle kilo alamayan. Çünkü vitamin eksikliği çok. Onun için de bağışıklık sistemi düşük olduğu için sürekli biz hastaneye gideriz. Bir ayda 4 kilo almış benim kızım. Maşallah. Evet. Maşallah.